Бисмиллах. Ассаламу алейкум, достар. Сіздермен бірге мен Нони. Бүгін біз FIFA 24, яғни FC 24-те өзіміздің карьерамызды жалғастыратын боламыз. Аякс клубындамыз. Біздің көрсеткішіміз 76-ға жетті. Міне, развитие игрокада 76. Енді мен дриблинг, на жерде передача, дриблинг және де ударды мен дамытуым керек. Және де физика, достар, менде солар әлсіз болып жатыр екен. Кетті, көпке сұзбай. Достар, мен алдыңғы жолы, яғни алдыңғы бөлімде бизнес сатып алғанмын. Бизнес, так, ол қайықта еді жаңа, центрде ғой, да? События, спонсорский автобус. Я осы событияның ішінде мен бизнес сатып алған болатынмын. Так, қайда менің бизнесім? Инвестиция. А, міне, инвестиция в процессе еще 30 күн. 30 күннен кейін маған прибыль түсу керек. Міне, мен киберспорт аштым. Осыған ақша салдым, енді осыдан қанша ақша тауып отыратынымызды көретін боламыз. Біз әрі қарата жүрейік. Матч ойнаймыз. Достар, жай қарап отырмай, видеоға лайк басып отырыңдар. В гостях дейді, қонақта біз Фортуна С-ке қарсы ойнаймыз. Эредивизда өзіміздің Нидерланданың лигасында. Сол жерде біз 24 ноябрьде 23 жылы осы ойынды ойнайтын боламыз. Так, тренировканы біз ойнаймыз. Өйткені тренировкада біз өзіміздің навыктарымызды дамытатын боламыз. Кеттік ал. Нони! Бүгін бізге қандай тапсырма беріп жатыр екен? Біздің бапкер. Рейтинг матча 9-дан төмен болмау керек дейді. Йо-майо. Не деген сұмдығы анау? 9-дан төмен болмау керек деген. Өлі бізде қар жауған ба не? А, ноябрь ғой, я. Рейтинг матча 9-дан төмен болмау керек дейді. Так, рейтинг бізде 6-5, соны 9 қылу керек қой. Йо-майо. Қар ғой мынау, жаңбыр емес, достар. Қар. Жаңбыр емес, қар ғой, қар. Так, бізде угловойдан көтерін деп жатыр. Бұш, ё-майо. Не ойланып тұрсың? Көтер, көтер, көтер. Давай, баспен. Ёп, давай, салсай. Сәл қалды ғой, ё-майо. Хорош. Кеттік, кеттік, кеттік. Кеттік, кеттік. Хова, жоқ. Жоқ, гол! Базар жоқ, достар. Гол салып кеткенсің ғой. Сәл қалды бірақ, допты беріп қойған соңғы моментте, соңғы защитниктен. Уақытылы оңға қарай тартып қалдым ше допты. Қараңдаршы, ашық, открытый пространство қалды, мен соны пайдаланып кеттім мына жерде. Мәс саған. Шетке қарай тыңқ. Әдемі, әдемі. Зор. Достар, лайк басамыз. Құр қарап отырмай, видеоға лайк басамыз. Комментарий жазамыз, пікірлеріңді қалдырыңдар. Бізде 30 күн өткеннен кейін бизнесімізден көбірек ақша табатын боламыз. И сосын келесі бизнестерді сатып алуға менде мүмкіндік жылдам-жылдам болады да. Короче, келесі бизнестерді жылдам-жылдам аша берем, өйткені алдыңғы бизнестерден ақша көбірек түседі ғой. О! Жіберш, жіберш. Жібер, хорош. Блай! Блай, блин! Беш, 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 бауырым. Хорош. Хоп. Так. Тоқта, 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 корпус, корпус. Хоп. Так. Давай! Девяткеге салғым келеді ғой. Менің контрактымда условия бар, короче. Девяткеге 2 гол салсам, мен контракты орындаймын, менің зарплатамды көбейтеді. 4900 доллар алып жүрмін ба қазір аптасына, соны 27 мыңға ма, 49 мың долларға ма, короче, көбейтеді. Ұмытып қалдым нақты санын. Маған бер бауырым. Былай, өзіме қайтып бер. Так. Девяткеге. Нони, девяткеге. Так. Хоп. Әдемі. Жоқ, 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 бермеймін мен сендерге, бермеймін. Хоп. Ема. Ема. Шоқ. Аке, берсей. Давай. Блин. Сол аяқпен тиіп алмағансың ғой. Мен әдемі өттім, мен алдадым, финт жасадым. Финтті да дамыту керек ше. Сол үшін ғой қайта-қайта жасап отқаным. Мен рейтинг 8-де 8 болды уже менде. Так. Хоп. Ема, достар, не деген финт? Тағы не деген финт? Тағы да. Тағы да. Блай!
Блин, ема, достар, мұны. Екі рет өтіп кеттім үстінен, допты үстінен өткіз жердім, екі рет. Қайтарындар, ей. Ай. Салып кеткен ғой маған, достар. Просто салып кеткен ғой, қараңдар. Осылай да, вратар не қарап тұр? Острый угол, ну, калай гайтармай. О-моё. Так. Молодец. Молодец! Гол! Гол! Тубе мен сурадым мен өзім, достар. Джойстикте кадынгде өзім сурадым мен. L1 мен, яғни L1 мен треугольникті басып, шығарып берш дедім ғой үстімен. Мировой класс, хоп, здесь уровень сложности, мировой класс, достар. Оно много уровень мест, ну. Тартывал. Ема, мына вратар жындыма, не стеватыр мыналар жігіттер. Қандай голдарды өткізіватыр, но дальнеден салып күткен ғо. Мәссаған. Енді бұл жерден салып күтпесе ғой енді. Қайтарындар шей. Налар тупой ма, не стеватыр. Не мына дальнейден қайта-қайта салады. Вратар не істеп тұр бізде? Екі гол подряд дальнейден салып кетті. Қалай ол, мен не істе алам, достар? Защита 0. Қақпашы 0. Нарандар, гол на, по-любому гол. Мынаны қайтарады енді. Қиын ударды қайтарады да. Алыстан тепкен қарапайым ударларды қайтарамайды қақпашы. Бәрекелді. 4-2 поражение, достар. Угловойдан салып кетті ғой. Не дейсің енді осыдан кейін? Болды, шанс жоқ менде ұтуға мына ойында. Рейтингім главный нормальный, жарайды. Бір поражение арасында болу керек. Даже Реалдың өзі ұтылады. Реал Мадридтің өзі сезонда поражениелер болады. Так что нормально. Алғашқы емес мынау? Или алғашқы ма, достар? Мен ұмытып қалдым, бізде жеңіліс болды ма өзі? По-моему, болды. Я. Я, басында болған сияқты жеңіліс. Так, бер, маған бер! Салсай ше, но не, о-майо. Болды, жеңіліс, достар. Енді жеңілгем себебі бар, өйткені бізде қар жауып тұр десең де. Түріміз бишара болып кетті ғой. Жеңіле қайтып барадық. Қайта мынау Лига Европа емес, өзіміздің лига. Бұл жерде біз очко жоғалсақ та бәрі бір біз бірінші орында болу керекпіз неде таблицада. Бізде келесі ойын Лига Европа ма? Оф, в процессе еще 18 күннен кейін, достар, біз ақшамызды алатын боламыз мына жерден. Так, өте керемет. Енді біз развитияға кірейік. Бізде 3 очки навыков бар. Так, удари қайда? Міне, удари. Ударида мен бәрін дамытуым керек, да? Бізде біреу ғана қалды. Пенальти, точно сигрек головой дейді. Мынаны ашамыз. Ударды дамыта берейік те осылай. Так, келесі ойын бізде кімге қарсы? Марсельге қарсы. Ема. УЕФА Европа Лигасы. Так, Марсельге қарсы біз тренировканы міндетті түрде өтуіміз керек. Так, тренировкадан развитие игрока беріп тұр екен. Так, темпте бізде бәрі дамыған. Ударыдан біз дамытамыз. Нерабочая нога. Так. Дальний удар и сила удара. Оо, осыны дамыту керек қой маған. Так, братчико қалды. Оған пенальти дамыту керек. Сосын оған үшеу керек. Кеттік ал. Марсельге қарсы Лига Европада ойнайтын боламыз. Марсель ой, командасына қарсы. Европа Лигасында ойнайтын боламыз. Так, маған қойылатын талап 8-5. 2 рет пас беру керек. Сосын бізде 25% проценті обводық дейді. Алдау керек деп тұр ма? Кеттік ал. Ема, на стадион Астана аренаға ұқсайды ғой. Ема, дәл сондай, достар, е? Астана аренаны білетін шығарсыңдар. Дәл осындай ғой стадион іші. Ема, трибуна кәдімгідей.
Так, мына жаққа пас бердім. Өзіне қайтып бердім. Эй, қайда кеттің? Қайда беріп жібердің сен? Так, жіберші. О. Так, финт жасау керек маған. Хоп. Давай. Жібер. Мына қай жаққа жібердің? Жаңбырлы болып тұр бізде ауа райы. Мә. Мәссаған удар. Жасадым ғой, қасына барып жасадым ғой. Жібер. Так. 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 Гол. Сол аяқпен, достар. Мә, әрең салдым ғой, ё-моё. Сол аяқпен. Нерабочая нога. Жұмыс жасамайтын аяқпен салып кеттім. Ема, база жоқ. Қараңдаршы, былай тарттым, жындық қалды защитниктер. Былай рез көтіп кеттім, не қарай. Дриблингтің дамуына көмектесет шар енді жаңағы. Действие. Мә. Блин, девяткеге кірген жоқ та. Сәл девяткеге көтерілгенде ғой. Контракттың условиясын орындайтын. Йо-майо. Әдемі, әдемі. Рейтинг қанша болды бұр? 8 болған шығар да? Или 7.5 ба? Жапсай жүре берме қасында. Мә, мынау салып кетеді қазір. Мәссаған салып кеткен ғой. Тупой біздің защитниктер бар ғой. Қараңдаршы. Вратарды мен шығардым мына жерден. Дұрыс шығардым ғой, по идее. Омай. Угловой ма? Тебе салу керек екен, да? Гол! Мәссаған. Так. Так. Давай. Теп. Теп себе дұрыстап. Лучший. Голевой пас бердім. Ассист. Голевой пас бердім және де теп деп команда бердім мен оған. Лучший. Қараңдаршы. Былай бердім, теп дедім осысын. Былай тепті, теп алмай қалды енді ол кезде. Йома, енді маған жазат шығар енді ассист депті. Но бір тепті вратар қайтарды, сосын добивать етті ғой. Өзі салды демейді шығар енді бұны. Компьютер ғой мынау. Өзі салды деп жіберу мүмкін газ. Ассистті маған есептемеу мүмкін да. 8-5 істей алмаймын мен газ. Просто пастармен 8-5 істей алады. 8-5 істедім әне. Так. Жіберш. Молодец. Молодец. Жоқ. Ай-ай-ай. Ма-ма-ма-ма-ма-ма-ма. Молодец. Бер, бер, бер. Удар. Так. Блин. Давай, бітші хотя бы. 8-5 болып рейтингім тұрған кезде. Так. 8-5 болды ма? 2-1 ұтты қал. Көрейік ал нәтижені. Жеңіске жеттік. Әйтеуір өйтіп-бүйтіп. Қиналып. Европа лигасында қиналып Марсельді ұттық. Рейтинг 8-5. Орындадым. 2 штук пас бердім. Бәрін орындаппын ғой, достар. Үшеуін де орындаппын. Әдемі. Маза жоқ. Далее. Голевой передача көп беруім керек. Гол в девятку. Условияны өзгертейін ба зарплатаны? Мен қазір 4100 алып жатырмын ғой. 4100 алып жатырмын, дұрыс па? 27000-ның өзі қанша есе көп қой. Мына жерге қояйын. Так, 30000 сұрайшы, 30000. Аптасына 30000 доллар алатын сұрайшы. Процессе еще 12 дней дейді. 12 күн бар әлі. Ё-майо. Қанша алатын қызық болып тұрды маған. Так, далее. Әрі қарата басайық. Келесі ойын. Біз дома өзіміздің Eredivisie-де. Йохан Кройф аренада. Витессеге қарсы ойнайтын боламыз. Кеттік. Так. Келесі матч. Нони ақыл айтып атыр бәріне. Мына жерді өткізіп жібер енді. Көп көре бермей. Так, бізге 9 рейтинг жинау керек. Жеңілмеу керек ойында. Ніча немесе жеңіс. 60% владение мячом командада болу керек дейді. Мә, қиын енді мынау. 60% владение деген. Бірақ сонда да тырысып көру керек. Поле малский болып тұр, достар. Яркий, жап жарық.
Ана жақ көлеңке, на жақ күн. Сол себепті бізде мына жер жап жарық бір түрлі болып тұр. Так. Жіберш, көтерш. Молодец. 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 Гол! Накл бол тептім, достар. Доп кәдімгідей. Андай не болып ұшты ше? Ауада қалқып ұшты ғой доп кәдімгідей. Мәссаған. Ананы құлатып саған соң корпуспен қараңдаршы. Я доп накл бол болып ұшқан ғой. Мә, анаң қараңдар достар. Ауада доп қозғалып, несін траекториясын өзгертіп отыр ғой. Вратар түсінбей қалған ғой доптың ұшуын. Ема. Базар жоқ. Владение мячом жасап жүрдім да барып салып кеткенсің ғой. Давай. Хорош. Теп-теп команду вердім мен анаған. Молодец. Молодец. Бум. Әдемі, әдемі. Хорошо. Ошибку жасадық, қыстық. Прессинг жасадық. Бергуис па? Сол салып кетті бізді. Біз тики-такамен бардық, мен қыстым. Алар ошибку жасады. И біздікілер салып кетті. Молодец. 3-0. Хоп. Тепші. Хорошо! Керемет! Голевой бердім, достар, голевой. Ассист. Контрактымды орындауға әдем болатын. Мәссаған. Сочного, сочного. Кет, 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 Нони, өзің салшы. Тупой, Нони, немно. Девяткіге қалай саламай қалдың, блин, контрактның условиясын орындауға әдемі сәтеді ғой. Сол аяқпен дұрыс тиіп алмайды, надай ол. Кеттік ема! Қарасай, қарасай сен! Девятки ма, но девятки ма? Бірақ шетке кеткен жоқ та. Мәссаған, физика мен алып қойдым, достар, корпуспен. Тағы да. Ема, на жерде тартып алуға сәл қапты ғой. Ёма, девятка деп санаса әдем болар еді бар ғой. Дәлінейден бір нұқып жүреш. Давай. Йоо, прикиньте. Мынау кіріп кетсе не болатын еді сонда? Хорош. Былай алдық. Корпус. Жо-жо-жоқ. Давай-давай-давай. Корпус. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Голевой пас берем. Голевой берем, тип. Гол! Голевой! Ассист! Мә, достар! Мировой класста тұр мына жерде, уровень сложности, уайымдамаңдар. Мировой класста тұр уровень сложности, бірақ біз әдемі ойынмен әдемі голдар салыватырық, достар. Мен неше ассист бердім бүгінгі ойында, 3-ю ма, 2-ю ма? Контракт әдемі орындаватырым. Зарплатаны көтеруге аз қалды негізі. Осылай әдемі ойнай берсем тағы да бір 1-2 матч. Бітті ма? Бітті. Бәрін орындадым мына жерде. Ну, 60%-ке 56 дейді, кішкене қапты, бірақ сонда да жақсы айтыр. Награды 3 дейді. Развитие игрока кіреміз. 3 очко бізге берді. Ударыйды. Нерабочая ноганы дамытамыз. Достар, сол аяқпен біз жақсы гол салуымыз керек. Мана ашу үшін 2 дейді, да? Получается, біздің ударымыз жақсы болып дамыған шығар, да? Удары бізде 83 болып тұр екен, да?
Так, бізде 27 000 доллар жиналған екен. Тағы бірдеңе сатып алайын ба, или сатып алмайын ба? Или мына спонсорский автобус сатып алайын ба? Так, давай спонсорский автобус сатып алдық. Сосын матрас сатып алайық, ұйықтаған кезде әдемі болып ұйықтау үшін. Что за ойын ау? 1-8 финала Молтон Рот Оранж Бекер дейді. 1-8 финала дейді. Келесі 4-ші ойын. Бүгінгі видеода 4-ші ойынды ойнайын деп жатын достар. Сондықтан лайктарыңды басындар аямай. Так, мен көрмей қалдым. Блин, условияны. Бас жердің байқамай. Не болса да ойнай берек кеттік. Дұрыстап көтерсе шо, ма. О. Бер. Хорош. Эй! Тупой. Один-один шығып тұрып. Саламай қағансың ғо. О. Так, блин. О. Мәә! Салды ме? Бәрі бір салдым. Пас сұрадым өзім. Бүкіл күшіммен текпенсің ғой. Неге шетке түйбен білмей, ортаға түй жүрді өз. Мә! Оранж Бекер деген турнир ма, не, но? Мадес. Мадес. О! Перекладина, неге кірмейді девяткеге. Сөйле алмай қалдық қой, неге девяткеге кірмейді топ. Молодец. Ізін құқ көткен сон қой. Әден финт жасадым, бірақ. Удар дұрыс болмай атыр дәлінейден ше. Білейін салып көтпесе екен мәз жерді. Білдім осын салып көтетін ше. Қалай сезем мен салып көтетін. Салып көтетін сезем қойғадым бірей. Омай. Баспен салып көтті. Ема, достар. Нандай проходты көріндер ма? Мә, былай ғо. Дриблинг қо чисто. Одан алдыңғы финтті көрмей қалдыңдар, повторда көрсетпей қалды. Омай. Әдем бастадым на атакан. Ой, қақпастар, ай, қақпастар. Қараңдаршы. Не мұнау? Ничья ма? Бізде дополнительный уақыт. Дополнительный. Бұл 1-8 финала ғо. Сол үшін бізде қосымша 3-ші, 4-ші тайм ойнаймыз. Кеттік ал. Осы жерде салу керек біз. Левый мен тепті бірақ. Окей. Хоп. Лучшылар. Не деген тики-така. Теп-теп та команда вердім ғой мен аған. Қарандаш, қалай өттік ема. Молодцы. Жарайсындар жігіттер. Мә! Удар! Осы керек па сендерге, а? Сальто! Хоба! Хоп! Ема! Қарандаш, қалай өттім на жерде. Блин, дәліне удар емес та, сәл ертерек тебуім керек едім. Білейін, гол керетін еді ғой мынау. Тым жақсы, контрактың бір условиясына орындайтын. Давай, баспен. Баспен! Гол!
әдемі ашылдым, әдемі сұрадым, әдемі салдым, достар. Гол! Мына матч прям топ! Ема, базар. Не деген ойын нау. Қарандаш. Бум! Прям әдемі, точно, бильярдный удар ғо. Камера қуатыр, FIFA 24-те, как всегда. FC 24-тің камералары сәл қуады екен. Бітті ойын. Мощный, сочный, қызық ойын болды, ема, базар жоқ. Айырдық. Бізге көрсетеді 10, 70, сосын 8. Мәс саған. Бәрін орындаған мұн ғой. О, бізде 3-ші ячейка ашылды. 3-ші ячейкаға біз қоямыз выбрать игровой стиль дейді. Меткий удар выполняет прицельные удары быстрее с дополнительной подкруткой и улучшенной точностью дейді. Осын таңдайықшы. Ударымыз күшейсін бір. 6 күн бар екен, емана, киберспортқа әлі 6 күн бар екен. Одан табыс көру үшін. Я келесі бөлімде уже, бүгін біз 4 матч па, 5 матч па ойнадық бір видеода. Сондықтан, достар, видеоға лайктарын басындар. Келесі бөлімде көрсікенше, келесі бөлімде біз бизнесте қанша ақша түсетін көретін боламыз. Жалпы ойын мощный уатыр, карьера зор уатыр, комментарийге өз пікірлерін жазындар. За всю, за свою прекрасную игру, но не кезет удостаивается наградой, деді. Удостаивается наградой. Има, маған, типа, награда берді, лучший игрок, деп. Но не кезет забивает 4 и становится игроком матча. Туртко, мә, покер жасап, момен, достар. Но не кезет уничтожил оборону клуба РКСи в Виджик. Не меня, а-то. Ё-моё. Все, достар, сау болыңдар, келесі бөлімде көрсікенше.